that we have those in the sanctuary and those joining us from all over for Shabbat as we welcome in this Shabbat, Shabbat Nachamu, a Shabbat of comfort, the Shabbat that follows Tisha B'Av. And I'll invite everyone to settle into this space of comfort in whatever way we're seeking as we dive into our tefillah tonight, starting with Yedid Nefesh on page 10 in the Lev Shalem, or page 252 in the Sim Shalom. ידיד נפש אב רחמן משוך עבדך אל רצונך ירוץ עבדך כמו אייל ישתחווה מול הדרך כי ערב לו ידידותך מנופת צוף וכל טעם. הללויה, הללויה, וחוסנה בן אוהבך כי זה כמה נחשוף נחשף לראות בתפארת עוזך ענה אלי מחמד ליבי ושנה ואל תתעלה
continue with Chune Ranana, page 11 or 254. Lechune Ranana, L'Adonai, Naria letzul ishenu, Nekadma fanav, בתודה, בזמירות, הריע לו, כי אל גדול אדוני וגדול על כל אלוהים, אשר בידו מקריאה לתרופות הנמלות, אשר לא יהיה מבשר ויבשת את נמצא. בואו נשתחווה ונקרא לקהלים ישראל, כי הוא אלוהים. 40 שנה שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ. שירו לאדוני ברכו שמו, בסירו מיום ישועתו. ספרו בגויים כבודו, בכל העמים נפלאותיו. עוד והרן לפניו, עוז ותפארת במקדשו. עבור אדוני שפחות עמים, עבור אדוני כבוד בעם. עבור אדוני כבוד שמו, שאו מנחה ובואו לחצותיו. גויים לאדוני מלך, הבטיקון תבל בל תימות. ימין עמים במישרים, ישמחו השמיים ותגן הארץ. ים הים ומלואו, ירוס עדיין וכל השכבות. אז ירננו כל הצייר, לפני אדוני תיבד, ישפוט הארץ, ישפוט דרך וצדק, ועמים באמונתו. היירן לילה, היירן לילה, היירן We continue a few lines down from the bottom, page 16 or 256. שמעה
ותשמח ציון ותגלנה בנות יהודה למען משפטך אדוני. כי אתה אדוני עליון על כל הארץ, מאוד נעלית על כל אלוהים. אוהב אדוני סינוריו, שומר נפשות חסידיו, מיד רשעים יצילם. זרוע לצדיק לשלך שמחה, שמחו צדיקים אדוני, והודו לזכר קודשו. מזמור שירו לאדוני שיר חדש, מזמור שירו לאדוני שיר חדש, כנגות עשה שיר. הודי אדוני ישועתו לצדקתו. חסדנו ולביתנו. ירעם הים ומלואו, תבל ויושביה, נהרות ימחאו כף, יחד הרים ירננו. לפני אדוני כי בא לשפוט הארץ, ישפוט האבל בצדק עמים במישרים. Continue on page 19 or page 259. משה ואהרון בכהניו, ושמואל בקוראי שמו, קוראים אל אדוני והוא יענה. בעמוד ענן ידבר אליהם, שמרו עדותיו וחוק נתן לנו. אדוני אלוהינו, אתה עניתם אל נושא היית להם, ונוקם על עלילותם. רוממו אדוני אלוהינו, והשתחוו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. We invite you to rise if you're able to do so. Page 21 or page 260, Mizmor LeDavid. מזמור לדוד, הבו לאדוני בני אלי. לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בהדרת קודש. Oh,
עצב להבותך כל אדוני יחיר מדבר יכין אדוני מדבר קדש כל אדוני יכול אליי עלות ויחשוף יערות ובחלות ובכבוד אדוני למבול ישכן אדוני מלך לעולם אדוני עוז לעמו ייתן אדוני יברך את צאן בשלום You may be seated. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. So tonight is not only Shabbat, and it's not only known as Shabbat Nachamu, which is the Shabbat of consolation, the Shabbat after Tisha B'Av, but tonight is also the beginning of the holiday of Tu B'Av, which is the 15th of the month of Av. While today in the modern state of Israel, Tu B'Av has become the equivalent to a Valentine's Day here in the States, this is actually an ancient holiday that goes back to the time of the Mishnah, and it has a lot to teach us about today, our experience today of transitioning back into an in-person and virtual world, and also how we can celebrate Shabbat and shed new light on our practice and our celebration of Shabbat. So I've been here at B'nai Jeshurun at BJ for just a little over a year now. It's crazy to think about time. And it's just recently that I'm starting to meet so many people in person. It's the first time that I'm meeting people off of Zoom. And I'm often greeted with, wow, you're much taller than I thought you were on Zoom. And I'm sure that this is an experience that many of us are happening now as we emerge from our little boxes. We're having the experience of, on both ends of it, the experience of sometimes being on the side of, oh, you look different than I remembered, or I never had the chance to meet you, so you look different than I pictured, or the other end of it, thinking that somebody else is saying to you, oh, you've changed. And I think that even this experience for us looking in the mirror after the past 18 months, sometimes we'll look and we'll say, you look different. Our reflection even looks different after what we've been through this past year and a half. And the description of Tu B'Av that's given by Rabbi Shimon ben Gamliel in the Mishnah it's captivating. It's really beautiful. So on Tu B'Av, you have to picture this. Everyone has to go back into the time of the Mishnah. We're in Jerusalem. The daughters of Jerusalem would go out to the vineyards, and they would all be wearing white clothing. It tells us white clothing that they borrowed, and they would dance. They would dance in the vineyards, and as they were dancing, they would chant to the young men, and I'll say this is the time of the Mishnah, so in terms of the gender, we're open, but here it was women dancing and singing to the men, and they would say, lift up your eyes and choose for yourself, but do not set your eyes on beauty. So they're dancing and they're singing, they're saying, don't choose beauty. Al titein enecha banoi. And it ends with a proof text. The Mishnah then goes on to give us a proof text, which is a text from the Torah that comes from Mishlei and is a known section of Eshet Chayil, which is Sheker hachen vehevel hayofi isha yirat Adonai hi tithalal. Grace is deceitful and beauty is vain, but a woman that fears the Lord, she shall be praised. The women would go out and say, don't look at my outer beauty, only choose based on my inner beauty. Choose based on the essence of who I am.
This part of Mishlei, Eshet Chayil, has become a traditional song that some sing at the Shabbat table on Friday nights. And there are many commentators and sages who have interpreted it as a song to the Shabbat bride, as we welcome the Shabbat queen, the Shabbat bride. Just as the women chanted to their potential loves on Tu B'Av years and years ago, Shabbat lures us in each week, reminding us to step away from the material world around us. Shabbat forces us to pause and dive deeply into our inner essence and the inner beauty of those who are around us. Shabbat invites us to be present not only physically, but to show up emotionally. No more hiding behind work or the mundane things that capture our attention during the week. For some of us, the past year and a half has pushed us to slow down, I think for many of us, to step away from the physical world, to dig deep into our minds and hearts and think about what we really want and what we really need. With so much loss, fear, grief, uncertainty, disappointment, many of us found ourselves reflecting on our priorities. So tonight, as we turn to page 23 or 262 for Lecha Dodi on this Shabbat, the Shabbat Nachamu, Shabbat Tu B'Av, and we sing the words of Lecha Dodi, and at the end we welcome our Shabbat queen in her Shabbat whites. Let us all listen as she reminds us how inner beauty far surpasses the vessel that holds it, as she reminds us this week and every week to remember who we are deep inside and how we can bring out the inner essence and beauty of others to sing, dance, and love alongside us. Shabbat Shalom, Tu B'Av Sameach, and we'll continue with Lecha Dodi, page 23 or 262. לשם ולתפארת ולי תהילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת לשבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה, מקדש מלך, עיר מלוכה,
קומי צאי מתוך ההפכה, רב לך שבט בעמק הבכה, והוא יחמול עלייך חמלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. שבת נקבלה. שבת נקבלה. לא תבושי ולא תקלמי, מה תשתוכחי ומה תלמי, כך יכסו עניי עמי ונבנתה עיר על תילה. איי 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 לך דודי, איי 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 לקראת כלה, איי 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 בני שבת נקבלה. והיו למשיסה שוסייך ורקקו כל מבלייך, יסיס עלייך אלוהייך כיצור שפתן על כלה. איי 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 לך דודי, איי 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 לקראת כלה, איי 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 בני שבת נקבלה. ימינו שמאל תפרוצי ואת אדוני תריצי, על יד איש בן פרצי ונשמחה ונגילה. אוי איי איי לך דודי, איי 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 לקראת כלה, איי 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 בני שבת נקבלה. בואי ושלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני
סגולה, בואי חלה שבת המלכה. היי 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 לך דודים, היי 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 לקראת כלה, היי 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 פני שבת, פני שבת נקבלה. We remain standing as we welcome our mourners in to the sanctuary. We welcome in Daphne, Daisy, and Dove Barbanel, and Anna Sapo, and we send them our comfort on the passing of their father, Josh Barbanel, and also comfort to their mother, Anna Mona. And we say to them the traditional words of comfort on page 26 together. Hamakom yinachem etchem betoch sha'arvlei Tzion v'Yerushalayim. May the divine comfort you, along with all the other mourners of Zion and Jerusalem in this moment of loss. You may be seated. We continue with the Psalm for Shabbat, the Psalm of the day, Mizmor Shir L'Yom HaShabbat, page 27 or page 266. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, מזמור שלך עליון, להגיד בבוקר, חסד הללויה, הללויה, מה גדלו מעשיך מאוד עמקו מחשבותיך. הללויה, מה גדלו מעשיך צורי ולא עוולת בו. אדוני מלך גאות לבש לבש נכון כי שכר מאז ברמת הנשאו לאדוני נשאו לידו כל עם ישראל. עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נבוא קודש אדוני לאורך ימים.
for Baruch Hu on page 39a, page 279 on Sim Shalom. Page 40 or page 282, אהבת עולם ותזכר, אהבת תורה ומצוות, חוקים ומשפטים אותן לימדת על כן, אדוני אלוהינו בשוכבנו ובמזיח ובמצוות ובית ובנו
ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאותה ידך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. והיה שם תשמעו אל מצוותיי אשר הבאתי מצוותיך היום לאמור את אדוני אלוהיכם. אדוני אלוהיכם אמת. We continue on page 43A. נמלך כל זאת וקיים האלוקי הוא אדוני אלוהינו ואין זולתו, בענק ישראל עמו הקודם יד מלך מלכנו גואל מקו כל Page 44, page 290 on Sim Shalom. ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה מרים ובני ישראל לכנו שירה בשמחה רבה בשמחה רבה ואמרו כולם
אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני גאל ישראל. We pray for peace, page 45 or page 292, Hashkivenu. עלינו סוכת שלומך, ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. We invite you to rise if you're able to for Vishamru. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית תורה. ביני ובין בני ישראל עוד היא לעולם, כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת ויתגדל ויתקדש שמי רבה, ועמד יברך פרטי והמליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ויבנו אמן. יש לרבה מברך לעולם לעולמי עולמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי תקדושה ברכו לעילם מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה
face toward Yerushalayim for the silent Amidah, starting on page 47 or 296, inviting you to say the words on the page along with the words in your heart. Continue with Vayachulu, page 53 or 314.
ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים היום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבה מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה. האל הגדול, הגיבור והנורא, עליון קונה שמיים וארץ. מגן אבות בדברו, מחיה מתים במאמרו, האל הקדוש שאין כמוהו, המניח לעמו ביום שבת קודשו, כי בם רצה להניח להם, כי בם רצה להניח להם, לפניו נעבור ביראה ופחד, ונודה לשמו בכל יום תמיד, מעונה והאחות. אל ההודעות אדון השלום, מקדש השבת מברך שביעי, ומניח בקדושה לעמדו שני עונג, זכר למעשה, למעשה בראשית. אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, רצה במנוחתנו, קדשנו במצוותיך, ותן חלקנו בתורתך, סבנו מטובך, ושמח נפשנו בישועתך. וטהר ליבנו, וטהר ליבנו, וטהר ליבנו, לעובדך ואמת, וטהר ליבנו, וטהר ליבנו, וטהר ליבנו, לעובדך ואמת. היי היי ירנאי, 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 והנקילנו אדוני אלוהינו באהבה וברצון, שבת קודשך, שבת קודשך, והנקילנו אדוני אלוהינו באהבה וברצון, שבת קודשך, שבת קודשך, יהי היי היי לננאי, היי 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 לננאי, היי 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 לננאי, היי היי לננאי, היי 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 לננאי, היי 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 לננאי, היי היי ירנאי, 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 היי היי לנאי, ירנאי, והנקילנו אדוני אלוהינו באהבה וברצון,
שבת קודשך, שבת קודשך, וינוחו בה ישראל מקדשי שמך. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Continue with Kaddish Alem, page 54 or 316. יתכתב יקדש שמר הבא, ועמד יברח חירותי, בעמך מחותי, בחיי חונו ומחונו, בחיי זכו בית ישראל, בעגלה בזמן קריב ימרו, אמן. יהא שמר הבא מברך, לעולם ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שם קודשה בריחו, לאל אמין כל ברכתה ושירתה תוש וכתה ונחמתה דמירם בעלמה ואמרו אמן. אמן. תתקבע צורכנו בתכון דכל ישראל קודם אבונדי וישמעיה ויאמרו אמן. אמן. ישלם רבה מנשמעיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ויאמרו We continue with Kiddush on page 55 or page 318, inviting those who are joining us from afar, from home. If you have wine or grape juice to sanctify the day, you can join us. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam Borei peri hagafen Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam Asher kideshanu b'mitzvotav v'ratzavanu v'shabbat kodsho v'ahava u'vratzon inchilanu zikaron למעשה וראשית כי הוא יום תחילה למקרא הקודש זכר ליציאת מצרים כי באנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו ברוך אתה אדוני מקדש השבת. We continue with Hamalach Hagoel Oti, page 692. And I believe the Sim Shalom, I don't know if it's in the Lev Shalom, but you can hum along if you don't know the words. Join us. This is a time of blessing, traditionally blessing of the children. This was the first blessing given actually to grandchildren. And we'll start with this, and then we'll go into the blessing of the children. You actually have it in the page that is by itself. You have it. Yeah, you have it as a single page. Look in your inserts. We're making way with our community here. So those who are with us, if you can find it on the page in front of you, Hamalach Hagoel Oti, a beautiful blessing of protection for children and really all of us. Hamalach Hagoel Oti, Hamalach Hagoel Oti mikol יברך את הנערים ויקרב בהם שמי בשם אבותיי בשם אבותיי אברהם ויצחק וידגו לרוב וידגו לרוב יקרב. Turn to page 75 or 722 for Birkat Kohanim, the blessing of the children, really blessing all of us, asking God to shine God's face upon us. Yisimcha Elohim ke'Ephraim v'chemenashe, Yisimech Elohim ke'Sara, Rivka, Rachel v'Leah, Yivarechecha Adonai v'yishmerecha, Ya'er Adonai pan'ah ve'elecha v'yichuneka,
Yisa Adonai panav elecha ve'asem lecha shalom. Shalom. And we continue with Aleinu, turning back to page 56 or 320. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויוצא לארץ מושב וגלו בשמיים ממעל ושכינת עוזו על כן נקבל ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו Mourner's Kaddish, page 58 or 324. We invite those who are saying Kaddish to remain standing or to rise if you're able to do so, and those who are joining us on Zoom to unmute at this time as we say Kaddish together. Yitgadal, Yitkadash, Shemei Rabbah. Amen. Ba'amad Yibrach Yirutei, Ve'amlich Malchutei, B'chayechon u'biyomechon u'b'chayei dechol Beit Yisrael, Ba'agala u'bizman karib v'yimru Amen. Yehi Shmei Rabbah Mevarach le'olam u'olmei Maya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yinaseh, v'yitadar v'yitaleh v'yitalal Shemei D'Kivsha Brichu. Leilam min kol birchata v'shirata, tushbechata v'nechemata, ta'amiram be'alma v'imru amen. Yehi shlama rabba min shamaya, v'chaim aleinu ve'al kol Yisrael, v'imru amen. Oseh shalom b'mama, ve'al kol Yisrael, ve'al kol yoshvei tevel, v'imru amen. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Welcome to everyone. I invite you to sit. If you will take a moment, those who are at home also can sit at this time. We, as a community, we really send our condolences to us as a community on the loss of our members and also the immediate families on the loss of Alan Rokoch, and we extend our sincere condolences to his wife, Ann Millman, and their entire family. And we turn to the Barbanel family. We lost Josh, a member, Josh Barbanel, and we extend our condolences to his wife, Anna Mona, and his children, Daphne, Daisy, Dove, and Anna, who are here with us this evening. And we also, as a community, send our condolences to Roberta and Richard Saul, and to Rabbi Felicia Saul, and their grandchildren, Aiden and Sivan, and the entire family on the death of Roberta's mother, Beatrice Sidney, which we are sending them a lot of comfort on this Shabbat, sending all of you a lot of comfort on this Shabbat Nachamu at a time when we are all together seeking that comfort. And tomorrow morning, we'll be back together again for services starting at 9:30, so you can... Those who have registered here can sign up, can join us here in person, and those who have not can, if you're a member, can join us on Zoom and or on the live stream. And there will be family services that are happening here at 11:15 that'll be happening on the Facebook Live. And then at the very end of Shabbat, all the way at 9:10, we're still enjoying our very long Shabbats of summer Shabbatot. We'll join together on Zoom at 9:10. So lots to enjoy the Shabbat of comfort, of love, of eating, hopefully enjoying the weather. It's supposed to be beautiful here. So hopefully a time of just basking in the glory of Shabbat.
And an important reminder and just an update for the community here and important for those who are here, and we really appreciate you being here and wearing masks. So we are starting now that when you come into the sanctuary, we're trying to be very cautious. Obviously, it's a time of continued fear for some, and knowing with the variant that we are taking extra precautions, and so we ask everyone who are here to continue to be masked, and we're also asking for proof of vaccination when you come here. And that's for those who can be vaccinated, for those all guests who are age 12 and over, and children under, they must provide that they're wearing a mask that fits them correctly. So we want to invite everyone into the sanctuary and do so safely. And we're also in our membership season, so we're very excited. We have a lot of gratitude to those who have already renewed membership. For those who are thinking about renewing, now's the time. Join us. We really are much more than just a community. We are a holy community, and we are so grateful for each and every one of you. A community is nothing without each of the individuals that make it a whole. And on this Shabbat of Tu B'Av, there is a lot of love here. So a lot of love and gratitude, and a reminder for those who have not yet renewed membership to do so after Shabbat. You can go on the website at bj.org/membership, and there will be information there. And we're also very excited about High Holiday services. And we'll invite you to join us for Shabbat in person. If you're in New York, please join us. It's so nice to have you here. Please come say hi to me after services if I hadn't had a chance to meet you. I might be a little taller than you expected, but that's okay. It's exciting. We get to see each other in person. And you can say hi to me too. Yeah, exactly. So we really, my Shabbat hair Shalom. might be shorter now than a little shorter hair, a little bit different, but really, as I said, we're looking for that inner essence. So an invitation for all of us to join together, maybe meet somebody new that you haven't had the chance to meet yet, because that is what it is to be in community together here at BJ. And with that, we'll say Shabbat Shalom, and we'll conclude our services with Shalom Aleichem, welcoming in our Shabbat angels, which you can find on page 73 or 722. Shalom Aleichem, Malachei HaSharet, Malachei HaSharet, Malachei Elyon, Mi Melech, Malachei HaMelachim, HaKadosh Baruch Hu, HaKadosh Baruch Hu. B'achem Shalom, Malachei HaShalom, Malachei HaShalom, Malachei Elyon, Mi Malachei HaMelachim, HaKadosh Baruch Hu, HaKadosh Baruch Hu. Baruchuni leShalom, Malachei HaShalom, Malachei HaShalom, Malachei Elyon, Mi Melech, Malachei HaMelachim, HaKadosh Baruch Hu, HaKadosh Baruch Hu. Tzedchem leShalom, Malachei HaShalom, Malachei HaShalom, Malachei Elyon, Mi Melech, Malachei HaMelachim, HaKadosh Baruch Hu, HaKadosh Baruch Hu. Hai rai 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 rai, hai rai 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 rai, hai rai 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 rai.
Moitin Adonai Yavarech et Amav Bashalom. Shabbat Shalom, Shabbat Shalom. Mivarach, a blessed Shabbat for all. Satoshi.